Tanah ka Bukik Jabuih, sasimpang. Iklan dulu. Nyo kan Bukik Jabuih lah, Bukik Jabuih. Iklan dulu, iklan. Iklan dulu, kah? Iklan dulu. Oke, guys, anu, iklan dulu, guys, ya. Oke, gel. Iklan dulu, gel, ya. Iklan dulu, gel. Sebelum video ini dimulai, silahkan tekan tombol subscribe dan nyalakan lonceng notifikasi. Tolong hargai channel ini. Kerjaan kamu cuma nonton saja tapi tidak subscribe. Wifi saja numpang, sombong. Apo judul lagu, ah? Cando Maambiak Basi. Ah, Cando Maambiak Basi. Iyo. Dah. Lah siap iklan ya? Lah. Alah. Ah, oke, guys, kembali lagi, guys, ya. Oke, guys, kembali lagi, guys. Bersama saya. Bersama saya. Namo dah? Berjudul lagu Minang. Yo. Bersama saya, itu namo sia. Cando Maambiak Basi di Dalam Api. Oh, ndeh, sadiah lagu emang dah. Cando maambiak basi. Dalam kejeng, guys. Nan barado dalam api. Yo, oi, dalam api. Langsung, dah, dah, ulang, lihat, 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 lihat. Jikok dituruikkan hati, apo nan tajadi? Hadiah nan denai cinto lah bainai di jarinyo. Barulah denai picayo, memang cinto buto. Dak apo cinto lagu, Mak. Taragak buah. Buah taragak. Di parak urang. Ndak di parak awak. Denai di parak urang tu taragak. Taragak buah parak urang. Beko tu kanai anu. Iyo maambiaknyo. Buah tu. Buah. Siang jo malam. Ndeh, siang jo malam. Siang jo malam biar buah dah. Hadiah tabayang. Sayangnyo adiak. Irama ni agak malayang, Stek. Padiah irama, eh. Urang nan punyo bungo nan tumbuah di tapi jalan. Geliang kapalo Ustaz Depel. Jo aia mato. Iyo. Jo aia mato denai sirami, denai lintuahkan hati paimbau ibo, supayo dapek mangundang aia mato untuak panyiram bungo tacinto. Onde. Kini bungo denai lah lupo diri, dek hujan turun, dek hujan turun. Basahi bumi. Musim kamarau alah bajanji, hujan tajadi, aia mato denai. Aia mato den indak paguno lai. Jalak dia, cak yah dia. Ah, oke, guys, sudah selesai ya. Nenek sedih tu. Nek sedih. Ah, tu, ah. Oke, guys. Ini dah penonton. Sudah selesai, guys. Kecil lah lu. Ah, sudah, lagu ini diciptakan. Aku tidur dulu, guys, ya. Hah? Aku tidur dulu, guys. Ah, iya. Istirahat dulu, guys. Iya. Oke. Sekian, terima kasih, guys. Diciptakan oleh Paja tadi. Ah, diciptakan oleh Paja tadi. Dikarang? Dikarang ku sendiri. Di videoin oleh Paja tu. Paja tu. Divideokan oleh Paja tu. Ah. Diterbitkan oleh Paja ko. Ah, ko lagu ko lagu lamo ko. Cuma kini dak doh lah doh. Dia menciptakan lagu ko? Aku sendiri. Dak tantu urang lah doh. Aku sendiri ya. Dak, ko lah lagu ko lah ado lagu lamo mah. Siap, siap. Ado dulu mah. Tapi dak takana namo. Awak kan dio judul lagu ko judul bana se, ndak, alun balagu di Malik tu. Masih ketek Allah di Malik kan lah. Lagu tu di Rogen mah. Ah. Di bawah lagu tu mah ndak doh anu lah doh. Musik, ya. Lagu musik itu ndak doh lah doh. Ndak tantu lah doh. Ah, nyo anu judulnyo dah nantu deh, baca dah kecang organ tu. Nyo lagu dangdut kini ko mah. Atakah anu ko ciek mah doh kalau kalua leh lagu eh. Ah, sungguh terlalu kau hina diri ini. Aye. Ye, ndak ado dibaok-baok ne lagu urang dangdut ko doh. Bara banyak di Indosiar tu. Ado tu dibaok-baok ne dah. Nyo lagu nan murah-murah baoknyo. Rena, Rena, Rena. Ku sayang padamu. Rena, Rena, Rena. Cinta padamu. Aku sangat rindu pada dirimu. Lama ingin bertemu. Rena, Rena, Rena. Ku sayang padamu. Ah, tu banyak lagunyo. Lagu tu murah. Anu mah, lagu Polin Pada. Hanya satu dalam hatiku cinta, kasih sayang padamu. Ndak, lagu Rhoma Irama ya. Nan, apo namonyo, minuman keras. Oh, tu nak pek lah tu. Minuman lunak deh, Pak. Ah, lagu. Lagu tu lah, lagu lamo. Kini ko mah, memori tu ndak tahu nang.